A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yieqv mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix mbuo aengx nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh nyei dienx taaih. Mienh muoz-doic, naaiv norm leiz-baaix hmz duqv buangh jaax yiem ndau wuov naaiv orqc, yie Zeuz Jiem En orqc, maaih qangx ndau wuov zunh Ziouv nyei kuv fienx yiem naaiv dienx taaih. Aengx borqv jienv jiex daaih mbuo duqv mangc taux da'yietv Ko^lin^to norm-norm leiz-baaix hmz jiex daaih mbuo ndau wuov lengc jeiv nyei ndau wuov mangc da'yietv Ko^lin^to orqc. Ih hnoi yaac fih hnangv nyei borqv jienv taux da'yietv Ko^lin^to 15 zaang. Da'yietv Ko^lin^to 15 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'hmz yiemc. Mienh muoz-doic, mbuo hiuv duqv gorngv naaiv buonv da'yietv Ko^lin^to Sou se Tin-Hungh bun Baulo fiev daaih weic porv mengh bun jiu-baang bieqc hnyouv taux jiu-baang naaic nyei jauv. Maaih i ziex nyungc dongh jiu-baang naaic taux, maiv gunv benx longc Singx Lingh nyei zingh nyeic gorngv ganh nyungc waac nyei jauv fai ni, orqc, jiex daaih duqv gorngv taux fai ndau wuov gorngv taux ndau wuov Singx Lingh nyei zingh nyeic, gorngv taux ndau wuov nyanc lai-hnaangx dongh buov ziec bun miuc-fangx nyei ndau wuov jauv naaic duqv fai maiv duqv orqc, borqv jienv daaih mbuo mangc taux naaic deix jauv. Liuz aengx maaih nyungc waac naaic dongh ninh mbuo naaic taux dongh jiu-baang mienh muoz duqv naaic taux Baulo sai-diex liuz ninh fiev njiec yiem naaiv da'yietv Ko^lin^to porv mengh naaic se gorngv taux daic mingh nyei mienh aengx haih nangh daaih nyei fai. Weic haaix diuc se hnangv naaic? Weic zuqc mbuo hiuv gorngv yiem Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang se maaih Yiutai Mienh orqc, yaac maaih Janx dongh bieqc daaih sienx Ziouv liuz gapv zunv yiem wuov zoux leiz-baaix. Weic naaiv norm jiu-baang yiem Ko^lin^to, Yiutai Mienh yaac maaih i guanh dongh benx Saa^ndu^si wuov guanh aengx caux benx Faa^li^si wuov guanh. Weic naaiv mbuo hiuv duqv gorngv Saa^ndu^si Mienh caux Faa^li^si Mienh sienx nyei jauv se maiv fih hnangv. Mv baac weic naaiv dongh ninh mbuo daaih sienx Yesu liuz, goiv hnyouv sienx Yesu daaih gapv zunv benx Giduc Mienh yiem Ko^lin^to Zingh jiu-baang, corc maaih waac naaic camv nyei bun taux sienx fim nyei jauv. Aengx maaih dongh mv zeiz Yiutai Mienh dongh benx Janx duqv gapv zunv daaih yiem jiu-baang. Weic naaiv cingx daaih benx hnangv jangx waac naaic. Liuz mbuo hiuv duqv gorngv yiem Gong-Zoh 23 zaang da'betv yiemc, Ging-Sou duqv gorngv hnangv naaiv, gorngv taux Faa^li^si caux Saa^ndu^si nyei sienx fim. Yiem Gong-Zoh 23 zaang da'betv yiemc gorngv, weic zuqc Saa^ndu^si Mienh maiv sienx daic mingh aengx nangh daaih, maiv sienx maaih fin-mienh yaac maiv sienx maaih mienv, mv baac Faa^li^si Mienh sienx naaiv deix buo nyungc zungv maaih nyei, mienh muoz-doic aac. Weic naaiv Faa^li^si caux Saa^ndu^si Mienh nyei sienx se maiv doix jaax. Weic naaiv Saa^ndu^si maiv sienx gorngv daic mingh aengx haih nangh daaih nyei jauv, yaac maiv sienx gorngv maaih fin-mienh, yaac maiv sienx gorngv taux mienv nyei jauv. Weic naaiv nyungc sienx ih jaax hnoi mbuo yaac buatc maaih yiem ndau wuov lungh ndiev mienh nyei sienx fim. Maiv sienx gorngv mienh daic haih nangh daaih, maiv sienx fin-mienh yaac maiv sienx mienv. Liuz aengx maaih dongh benx hnangv Faa^li^si Mienh wuov jauv mienh sienx nyei maaih naaiv ih jaax hnoi, sienx naaiv deix buo nyungc. Mienh muoz-doic, weic naaiv hnangv haaix nor longc jienv bun taux sienx Tin-Hungh mienh nyei jauv? Liuz Ging-Sou hnangv nor njaaux taux naaiv deix jauv? Ndaangc naaiv Baulo duqv fiev taux yiem da'nyeic zaang, da'yietv Ko^lin^to da'nyeic zaang gorngv taux Yesu yiem ziepc nzaangc jaax daic nyei jauv. Liuz yiem 15 zaang aengx porv mengh taux kuv fienx dongh Yesu daic biopv jienv aengx nangh daaih. Naaiv se kuv fienx dongh Giduc Mienh oix zuqc bieqc hnyouv yaac mengh baeqc, cingx daaih haih bun ninh mbuo nyei sienx fim duqv maaih lamh longc. Mienh muoz-doic, mbuo nyei maengc ni orqc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv. Weic naaiv ih hnoi oix yuoqc mbuo, oix bun mbuo lomh nzoih caux jienv mangc gaax Giduc Mienh nyei sienx fim se hnangv haaix, zien sienx fim se hnangv haaix nor. Gorngv taux daic mingh aengx nangh daaih nyei jauv, gorngv taux longc jienv jiex yiem Giduc Mienh nyei sienx fim se yiem haaix norm dorngx. Weic naaiv zien sienx fim, zien Giduc Mienh nyei sienx fim se gorngv taux kuv fienx. Mienh muoz-doic, weic naaiv Giduc Mienh nyei sienx fim longc jienv jiex se gorngv taux kuv fienx. Hitv dangh mbuo oix mangc muonc kuv fienx maaih haaix nyungc eix leiz, mienh muoz-doic, maaih ziex dauh porv mengh gorngv taux kuv fienx, mv baac yiem Ging-Sou porv mengh kuv fienx se hnangv haaix nor. Oix bun mbuo koi Ging-Sou, se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo koi Ging-Sou oc, yiem da'yietv Ko^lin^to 15 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'hmz yiemc. Liuz aengx maaih norm dorngx nzuonx gorn diqv dien yiem da'nyeic zaang da'yietv yiemc mingh taux da'hmz yiemc orqc. Da'yietv Ko^lin^to 15 zaang da'yietv mingh taux da'hmz ndaangc. Ging-Sou gorngv, Zuangx gorx-youz aac, yie oix bun meih mbuo jangx jienv zinh ndaangc yie zunh mbuox meih mbuo nyei kuv fienx. Naaiv kuv fienx meih mbuo zipv daaih zoux gorn-ndoqv sienx duqv wuonv. Se gorngv meih mbuo nanv wuonv yie zunh nyei kuv fienx, naaiv kuv fienx ziouc bun meih mbuo duqv njoux. Maiv zeiz aeqv, meih mbuo sienx maiv lamh longc. Yie mbuo ganh zipv daaih nyei yie zunh mbuox meih mbuo mi'aqv. Gauh longc jienv jiex se hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, Giduc weic mbuo nyei zuiz daic. Yaac hnangv Ging-Sou gorngv, ninh zuqc biopv jienv. Taux da'faam hnoi Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Ninh yaac hinc bun Bide buatc, aengx nqa'haav hinc bun wuov deix 12 dauh gong-zoh buatc. Yiem ndau wuov Da'yietv Ko^lin^to da'nyeic zaang da'yietv mingh taux da'hmz yiemc orqc. Zuangx gorx-youz aac, zinh ndaangc yie mingh meih mbuo naaic zunh Tin-Hungh gem jienv nyei jauv, wuov zanc yie maiv zeiz longc kuv muangx nyei waac fai cong-mengh nyei waac gorngv. Yie caux meih mbuo yiem wuov zanc yie dingc hnyouv. Yie kungx oix gorngv Yesu Giduc yaac gorngv ninh zuqc ding ziepc nzaangc jaax daic nyei sic hnangv. Ganh nyungc yie maiv gorngv aqv. Yie taux meih mbuo naaic wuov zanc yie mau haic, gamh nziex haic, sin zinx jienv yiemc. Yie gorngv nyei waac zunh nyei doz maiv zeiz longc baamh mienh nyei cong-mengh gorngv waac mbiaangc, mv baac bun cing Singx Lingh maaih domh qaqv. Hnangv naaic, meih mbuo nyei sienx fim maiv zeiz bangc baamh mienh nyei cong-mengh, se bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh nyei en, laengz zingh Tin-Hungh nyei waac, dongh meih longc Baulo fiev daaih naaiv deix kuv fienx, naaiv deix zien leiz, weic bun yie mbuo nyei sienx fim njiec nzungh maaih gorn-ndoqv wuonv yiem Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac, ih hnoi tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh tengx korv-lienh porv mengh naaiv yiemc Ging-Sou bun yie mbuo haih mengh baeqc gunv jienv yie nyei nzuih gorngv nyei joux-joux waac benx Tin-Hungh nyei waac yiem meih daaih, weic zunh bun mienh muoz-doic duqv muangx haiz naaiv deix zien leiz, bun ninh mbuo maaih gorn-ndoqv wuonv, liuz bun ninh mbuo maaih ziangh maengc ei jienv kuv fienx fai naaiv deix zien leiz. Gunv jienv yie nyei nzuih, dongh maiv lamh longc nyei waac, maiv haih tengx fai ceix mienh muoz nyei waac nor, Ziouv nqaeqv jienv maiv dungx bun gorngv cuotv. Ziouv aac, tov meih Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh oc, bun yie mbuo haih jorm hnyouv, haih mengh baeqc taux yie mbuo nyei sienx fim. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac ceix fuqv yietc zungv mienh muoz-doic ih hnoi naaiv, bun yie mbuo mengh baeqc yaac ei jienv zoux. Laengz zingh meih hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic, Giduc mienh nyei sienx fim fai zien sienx fim se hnangv haaix? Mbuo mienh maaih nyei sienx fim se hnangv haaix? Maaih ziex dorh mienh sienx Tin-Hungh daaih mv baac bieqc hnyouv dorngc taux sienx fim yaac maaih, fai sienx Tin-Hungh daaih yaac maiv gaengh maaih gorn-ndoqv wuonv yiem sienx fim nyei jauv. Liuz bieqc hnyouv taux ziex nyungc zorpc jienv yaac maaih. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv Ging-Sou cingx daaih longc jienv haic. Weic naaiv Ko^lin^to Zingh jiu-baang yaac fih hnangv nyei, dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh mv baac maaih waac-naaic camv gorngv taux daic mingh nyei mienh aengx haih nangh daaih nyei fai? Liuz aengx maaih camv nyungc dongh ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc nyei jauv. Baulo cingx daaih fiev naaiv zeiv kuv fienx Ko^lin^to, naaiv zeiv fienx bun taux Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang. Maiv daan bun Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang, yaac bun taux lungh ndiev mienh, fingx-fingx mienh, norm-norm deic-bung, norm-norm guoqv, dongh sienx kaux Ziouv Tin-Hungh fai sienx Yesu nyei jiu-baang, duqv hiuv gorngv zien Giduc mienh nyei sienx fim se hnangv haaix nor. Mbuo zuqc bieqc hnyouv yaac mengh baeqc. Weic mbuo bieqc hnyouv mengh baeqc mbuo nyei sienx fim yiem Ziouv Yesu Giduc nyei zien sienx fim nor, haih tengx duqv mbuo nyei lingh wuonh, haih tengx duqv mbuo maaih gorn-ndoqv liuz maaih ziangh maengc. Hnangv Ging-Sou gorngv, ih hnoi yie cingx daaih oix bun mbuo mangc naaiv deix i ziex yiemc Ging-Sou, liuz oix bun mbuo gorngv taux zien sienx fim. Mienh muoz-doic, ih hnoi meih maaih zien sienx fim nyei fai? Meih se hnamv mangc gaax ih hnoi meih za'gengh maaih zien sienx fim ei jienv Ging-Sou njaaux meih nyei fai? Se gorngv ih hnoi meih maaih zien sienx fim nor, bun cing gorngv se gorngv mbuo dangx qiex ih hnoi mbuo duqv faaux tin-dorngh. Zien sienx fim ziouc hiuv duqv dingc gorngv se gorngv mbuo daic mbuo duqv faaux tin-dorngh. Zien sienx fim ziouc biux mengh cuotv yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo za'gengh maaih zien sienx fim nor, mbuo nyei maengc oix goiv yienc, oix tiuv, maiv hnangv loz. Naaiv se zien sienx fim. Se gorngv mbuo maaih zien sienx fim, Mbuo maaih gorn-ndoqv yiem kuv fienx. Mbuo nyei maengc oix tiuv, mbuo gorngv nyei waac oix goiv yienc, mbuo hnamv nyei jauv oix tiuv, maiv hnangv loz. Tiuv mingh longx wuov bung jauv, goiv mingh longx wuov bung jauv, dongh mbuo nyei waac loz-hnoi gorngv daaih cou nyei waac, loz-hnoi gorngv nyei waac hoic mienh. Ih zanc maaih zien sienx fim nyei mienh gorngv nyei waac gorngv daaih yuoqc mienh fai yungz mienh nyei maengc. Gorngv nyei waac kuh muangx, mienh oix muangx mbuo gorngv nyei waac, weic zuqc mbuo haiz kuh muangx haic nyei waac, weic zuqc benx Tin-Hungh nyei waac daaih taux mbuo nyei maengc. O mienh muoz-doic aac, Baulo mbuox Ko^lin^to Zingh jiu-baang taux naaiv deix jauv. Ih hnoi mbuo oix gorngv yiem da'yietv yiemc mingh taux da'hmz yiemc. Dinh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih aengx gorngv nzunc yiem naaiv kuv fienx nyei jauv. Mv baac ih hnoi nyei hoc-dauh se zien sienx fim. Zien sienx fim dongh Baulo duqv porv mengh yiem naaiv, weic zuqc yiem naaic Ko^lin^to Zingh maaih Saa^ndu^si, maaih Faa^li^si Mienh nyei sienx. Saa^ndu^si sienx nyei jauv se dorngc leih go Tin-Hungh nyei zien leiz. Ninh mbuo maiv sienx nangh daaih nyei jauv. Se gorngv ninh maiv sienx nangh daaih nyei jauv, ninh mbuo hnangv haih sienx gorngv Yesu daic liuz aengx haih nangh daaih? Weic naaiv se gorngv ninh mbuo maiv sienx nangh daaih nyei jauv nor, maiv haih duqv njoux. Weic haaix diuc? Weic zuqc meih hnangv haaix nor haih sienx Yesu haih njoux meih nyei maengc? Weic naaiv longc jienv haic bun taux meih, bun taux yie. Se gorngv mienh muoz-doic ih hnoi meih maiv sienx gorngv daic mingh nyei mienh aengx haih nangh daaih nor, meih maiv qiemx zuqc sienx Yesu fai meih sienx Yesu maiv lamh longc hnangv Bide gorngv haaix nor. Meih mbuo sienx maiv lamh longc weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo sienx maiv mengh baeqc taux Yesu daic mingh aengx nangh daaih, maiv mengh baeqc taux kuv fienx. Weic naaiv Baulo sai-diex cingx daaih gorngv meih mbuo duqv njoux fai maiv duqv njoux se yiem meih mbuo sienx nyei jauv. Weic naaiv se gorngv ninh mbuo sienx duqv mbuox benx Giduc mienh mv baac maiv mengh baeqc, maiv maaih sienx fim, maiv maaih kuv fienx zoux ninh mbuo nyei maengc nor, ninh mbuo sienx se maiv lamh longc, mienh muoz-doic. Ih hnoi nyei zunh doz waac se seix deix nyei. Ih hnoi nyei zunh doz waac se zien leiz gorngv taux mbuo nyei sienx fim. Meih se hnamv mangc gaax meih nyei maengc. Meih sienx Yesu daaih mbu'ziex hnyangx maiv longc jienv, da'baav 2 hnyangx, 3 hnyangx, 5 hnyangx kuv jangx sienx yaac fih hnangv, fai sienx daaih 10 hnyangx, 20 hnyangx, 30 hnyangx. Se gorngv mbuo hnangv naaic sienx daaih, mbuo oix zuqc hiuv duqv dingc, mbuo nyei sienx fim oix zuqc maaih lamh longc, zeiz nyei fai? Weic naaiv ih hnoi maaih buo norm hoc-dauh, buo norm dorngx dongh yie oix lomh nzoih caux jienv gorngv. Da'yietv se zien sienx fim oix zuqc maaih kuv fienx zoux gorn-ndoqv. Mienh muoz-doic, maaih kuv fienx zoux gorn-ndoqv. Se gorngv ih hnoi meih seix zaah mangc gaax meih nyei sienx fim, meih gorngv meih sienx Yesu fai ih hnoi meih gorngv meih benx Giduc mienh, da'yietv longc jienv haic meih nyei sienx fim oix zuqc maaih kuv fienx zoux gorn-ndoqv nyei fai maiv maaih? Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, da'yietv Ko^lin^to 15 zaang da'yietv yiemc gorngv, Zuangx gorx-youz aac, yie oix bun meih mbuo jangx jienv zinh ndaangc yie zunh mbuox meih mbuo nyei kuv fienx. Mienh muoz-doic, Baulo duqv mbuox Ko^lin^to Zingh jiu-baang bun ninh mbuo maiv la'kuqv jiex daaih weic zuqc naaiv norm jiu-baang Baulo nyiemv jienv liepc daaih. Ninh siouc kouv, ninh haiz gamh nziex haic, dongh ninh duqv mingh zoux Tin-Hungh nyei gong. Hnangv Ging-Sou ninh gorngv yiem da'yietv Ko^lin^to da'nyeic zaang ninh gorngv, Yie caux meih mbuo yiem wuov zanc yie dingc hnyouv maiv gorngv ganh nyungc. Yie taux meih mbuo naaic wuov zanc yie mau haic, gamh nziex haic, sin zinx jienv yiem. Baulo mun hnyouv camv haic weic jiu-baang. Yie gorngv nyei waac, zunh nyei doz, mv zeiz longc baamh mienh nyei zunh. Baulo hnangv naaic gorngv, Gorx-youz aah, zinh ndaangc yie mingh meih mbuo naaic zunh Tin-Hungh gem jienv nyei jauv wuov zanc, yie maiv zeiz longc kuv muangx nyei waac fai cong-mengh nyei waac gorngv. Yie caux meih mbuo yiem wuov zanc yie dingc hnyouv kungx oix gorngv Giduc Yesu yaac gorngv ninh ding ziepc nzaangc jaax daic. Baulo liepc naaiv norm Ko^lin^to Zingh jiu-baang mv zeiz hungh hec. Mv baac nqa'haav naaiv norm jiu-baang aengx jiez gorn leih go Tin-Hungh. Naaiv yiem da'nyeic yiemc da'nyeic zaang, Baulo duqv jiez gorn hnangv haaix. Aengx taux 15 zaang Baulo aengx nzuonx gorn bun mbuo duqv hnamv taux ninh jiez gorn hnangv naaiv. Zuangx gorx-youz aac, yie oix meih mbuo jangx jienv zinh ndaangc. Mv dungx bun ninh mbuo la'kuqv gorngv zinh ndaangc dongh Baulo jiez gorn liepc naaiv norm jiu-baang, ninh hnangv haaix nor jiez gorn, ninh hnangv haaix nor bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Ih zanc ninh mbuo la'kuqv naaiv deix zien leiz kuv fienx weic haaix diuc? Weic zuqc maaih zingh nyeic camv yiem jiu-baang, weic zuqc maaih mienh sienx daaih camv mv baac maaih dongh diuc hnyouv nyei jauv, maaih bun nqoi nyei jauv, maaih maiv luonx horngc nyei jauv, maaih longc zingh nyeic, Singx Lingh nyei zingh nyeic maiv zueih yietv zueih nyeic zoux bun jiu-baang bun nzaanx fai jiu-baang lunc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ninh cingx daaih gorngv mbuox jangx jienv zinh ndaangc yie zunh mbuox meih mbuo nyei kuv fienx, naaiv kuv fienx dongh yie zipv daaih zoux haaix nor, gorn-ndoqv sienx duqv wuonv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv ih hnoi mbuo maaih Giduc nyei sienx fim, ih hnoi mbuo maaih zien sienx fim, mbuo oix zuqc maaih da'yietv kuv fienx zoux gorn-ndoqv. Mienh muoz-doic aac, meih nyei gorn-ndoqv yiem haaix? Mbuo nyei gorn-ndoqv se yiem Giduc. Mbuo nyei gorn-ndoqv se yiem kuv fienx. Kuv fienx se haaix nyungc, mienh muoz-doic aac? Kuv fienx se dongh naaiv. Kuv fienx se gorngv taux Giduc daic mingh. Ging-Sou naaiv gorngv, Giduc daic mingh zuqc biopv jienv, da'faam hnoi aengx nangh daaih. Naaiv se kuv fienx. Mbuo maiv maaih ziangh hoc aengx nduov porv mengh muonc yiem naaiv deix jauv. Mv baac nzutv zunv se kuv fienx se dongh gorngv taux Yesu daic weic mbuo nyei zuiz. Kuv fienx zoux gorn-ndoqv se Yesu daic biopv jienv buo hnoi aengx nangh daaih, hingh jiex zuiz, hingh jiex Saadaan, ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Naaiv se kuv fienx. Weic naaiv mbuo nyei gorn-ndoqv, mbuo nyei sienx fim oix zuqc maaih naaiv nyungc jauv bun mbuo benx gorn-ndoqv. Naaiv se da'yietv longc jienv, mienh muoz-doic. Weic naaiv se gorngv mbuo maiv maaih kuv fienx zoux gorn-ndoqv, mbuo maiv haih maaih da'nyeic nyungc. Da'nyeic nyungc yiem da'nyeic yiemc gorngv, se gorngv meih mbuo nanv wuonv yie zunh nyei kuv fienx, naaiv kuv fienx ziouc bun meih mbuo duqv njoux. Mienh muoz-doic, maiv zeiz aqv, meih mbuo sienx maiv lamh longc. Kuv fienx ziouc bun sienx nyei mienh duqv njoux. Mienh muoz-doic aac, zien sienx fim da'nyeic longc jienv jiex se maaih kuv fienx zoux ziangh maengc. Ging-Sou gorngv kuv fienx ziouc bun meih mbuo duqv njoux. Mienh muoz-doic aac, duqv njoux naaiv eix leiz se maaih maengc, duqv ziangh maengc, duqv ziangh jienv. Hnangv Yesu nor ziangh jienv daic mingh aengx nangh daaih ziangh jienv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv ih hnoi meih maaih kuv fienx fai maaih Yesu yiem meih nyei maengc, maaih kuv fienx zoux meih nyei ziangh maengc nor, meih se ziangh jienv nyei. Maiv gunv meih daic yiem naaiv baamh gen sin zaangc oix zuqc daic, mv baac meih corc ziangh jienv meih nyei lingh wuonh maaih maengc caux Yesu ziangh jienv nzuonx mingh caux Tin-Hungh yiem. Hnangv Yesu oix zuqc daic nyei ziangh hoc yiem naaiv baamh gen, mv baac Yesu nyei lingh wuonh fai maengc aengx ziangh jienv nzuonx mingh caux Tin-Hungh, zeiz nyei fai? Mienh muoz-doic aac, maaih kuv fienx zoux ziangh maengc. Mbuo haaix nor haih maaih kuv fienx zoux ziangh maengc? Ging-Sou gorngv, se gorngv meih mbuo nanv wuonv yie zunh nyei kuv fienx. Mienh muoz-doic, mbuo mouz laanh mienh duqv haiz kuv fienx, duqv muangx kuv fienx, mv baac mv zeiz dauh dauh haih nanv wuonv kuv fienx, bun kuv fienx zoux gorn-ndoqv. Ih hnoi meih nanv wuonv Ziouv nyei kuv fienx fai? Ih hnoi meih bun kuv fienx zoux meih nyei maengc fai? Se gorngv meih nanv wuonv Ziouv nyei kuv fienx, naaic kuv fienx oix bun meih maaih maengc. Naaiv nyungc maengc se yietc liuz nyei maengc. Mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi meih maaih zien sienx fim, bun cing meih maaih ziangh maengc. Ih hnoi meih maaih kuv fienx zoux meih nyei ziangh maengc, zoux meih nyei gorn-ndoqv, bun cing meih duqv yietc liuz nyei maengc. Ging-Sou gorngv maiv zeiz hnangv naaic nor, hnangv nor meih sienx se maiv lamh longc, mienh muoz-doic. Maaih ziex dorh mienh, maaih ziex dauh dongh duqv mbuox benx Giduc mienh, fai duqv mbuox benx jiu-baang nyei mienh muoz, duqv njiec mbuox benx jiu-baang nyei mienh muoz oc. Mv baac mv zeiz dauh dauh jiu-baang nyei mienh muoz dongh maaih mbuox yiem jienv jiu-baang nyei daan oc. Mv baac maiv zeiz dauh dauh za'gengh bieqc hnyouv fai maaih kuv fienx zoux gorn-ndoqv. Mv zeiz dauh dauh dongh maaih mbuox yiem jiu-baang nyei daan nyei sou, dauh dauh maaih ziangh maengc. Cuotv liuz dauh dauh za'gengh hiuv dingc, za'gengh maaih Ziouv Yesu yiem ninh maengc. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo maiv gaengh duqv zoix yungz daaih, maiv gaengh sienx kaux Ziouv Yesu nor, maiv gunv maaih mbuox, maiv gunv mingh zoux leiz-baaix, maiv gunv mingh gapv zunv, fai zoux Yesu Giduc mienh zoux nyei jauv, mv baac ninh maiv haih tengx mbuo, bun mbuo hiuv dingc gorngv mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Mienh muoz-doic, zien sienx fim, Giduc mienh nyei sienx fim, se maaih kuv fienx zoux gorn-ndoqv. Da'nyeic se maaih kuv fienx zoux ziangh maengc. Mienh muoz-doic, ih hnoi meih maaih kuv fienx zoux ziangh maengc fai? Da'faam, zien sienx fim fai Giduc mienh nyei sienx fim. Baulo gorngv mbuox Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang, se gorngv ninh mbuo maaih Giduc zoux ninh mbuo nyei gorn-ndoqv, se gorngv ninh mbuo maaih kuv fienx, dongh ninh mbuo nanv wuonv naaiv kuv fienx, nor, mv deix kuv fienx bun ninh mbuo maaih maengc. Liuz da'faam longc jienv jiex aengx se bun kuv fienx longc jienv jiex yiem ninh mbuo nyei maengc. Yiem ninh mbuo nyei maengc, yiem ninh mbuo zunh nyei waac gorngv nyei doz. Baulo duqv gorngv yiem Da'yietv Ko^lin^to da'nyeic zaang da'nyeic yiemc hnangv naaiv gorngv, Baulo mingh zunh kuv fienx mingh taux Ko^lin^to Zingh, ninh maiv gunv oix zuqc buang seix hnyouv nyei sic, ninh ganh yaac haiz mau haic, yaac haiz gamh nziex, sin zinx jienv weic zoux Ziouv nyei gong. Mv baac Tin-Hungh bun ziangh biouv bun maaih naaiv norm jiu-baang cuotv daaih. Ninh gorngv yiem da'nyeic yiemc, Yie caux meih mbuo yiem wuov zanc, yie dingc hnyouv kungx oix gorngv Yesu Giduc yaac gorngv ninh zuqc ding ziepc nzaangc jaax daic nyei sic hnangv. Ganh nyungc yie maiv gorngv aqv. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaic, meih mbuo nyei sienx fim maiv zeiz bangc baamh mienh nyei cong-mengh, se bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Mienh muoz-doic aac, mbuo nyei sienx fim bangc Tin-Hungh nyei qaqv, maiv zeiz bangc baamh mienh gorngv waac mbiaangc. Baulo funx dingc njaaux Ko^lin^to Zingh jiu-baang hiuv dingc zien sienx fim, Giduc mienh nyei sienx fim, oix zuqc bun kuv fienx longc jienv jiex. Baulo ganh nyei maengc, ninh funx dingc, ninh kungx oix dingc hnyouv gorngv kuv fienx hnangv. Ganh nyungc ninh maiv gorngv aqv. Weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv maiv maaih haaix nyungc haih bun mienh maaih maengc ziangh jienv. Maiv maaih haaix nyungc njaaux nyei jauv haih bun mienh duqv cing-nzengc, duqv benx kuv mienh, duqv zoix yungz daaih, duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Maiv maaih haaix nyungc yiem naaiv baamh gen nyei naaiv lungh ndiev hoqc hiuv nyei jauv, hoqc hiuv nyei sou, maiv gunv meih hoqc hiuv taux haaix ndongc haaix hlang, maaih mbu'ziex norm zeiv dongh meih duqv zipv daaih, maaih mbu'ziex norm muoc dongh meih duqv ndongx jiex. Mienh muoz-doic aac, se gorngv naaiv deix njaaux maiv maaih kuv fienx, se maiv haih tengx duqv mienh maaih maengc ziangh jienv. Weic naaiv mbuo nyei zien sienx fim, Giduc mienh nyei sienx fim se bun kuv fienx longc jienv jiex. Baulo ganh funx ninh mingh taux Ko^lin^to Zingh jiu-baang, yiem An^ti^okc go nyei mingh oc, geh nzangv yangh jauv, geh maaz ziex nyungc, mingh taux jiu-baang, mingh taux wuov norm zingh. Guangc ziangh hoc mbu'ziex hlaax maiv hiuv, mv baac ninh funx longc jienv jiex se kuv fienx. Mienh muoz-doic, weic naaiv mbuo cingx daaih buatc ih jaax hnoi maaih haengh douh fai maaih jiu-baang, maaih sienx Ziouv nyei mienh jorm hnyouv cuotv mingh zunh kuv fienx, guangc zinh nyaanh, guangc ziex nyungc, weic oix dorh kuv fienx mingh taux mienh nyei maengc. Longc jienv jiex se kuv fienx. Bun kuv fienx longc jienv jiex yiem mbuo nyei maengc. Mienh muoz-doic aac, yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo gorngv nyei waac, yiem mbuo zunh nyei doz. Se gorngv ih hnoi Tin-Hungh bun mbuo duqv souv jiez sin zunh doz, mbuo nyei zunh doz nyei waac oix zuqc maaih kuv fienx, oix zuqc maaih gorngv taux Yesu daic weic mbuo baamh mienh nyei zuiz. Yesu zuqc daic, zuqc biopv jienv yaac nangh daaih weic baamh mienh nyei zuiz. Naaiv se kuv fienx. Ganh nyungc cuotv liuz nuqv taux Ziouv Yesu maiv zeiz kuv fienx. Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang la'nyauv, weic zuqc ninh mbuo maiv sienx taux daic mingh nyei jauv aengx nangh daaih. Dinh hnoi mbuo aengx nzuonx gorngv muonc deix taux naaiv deix jauv, gorngv daic mingh aengx nangh daaih hnangv haaix nyei gorn-ndoqv bun mbuo sienx nyei mienh maaih lamh hnamv se dongh naaic haaix haaix. Weic naaiv mienh muoz-doic, ih hnoi nyei kuv fienx dongh daaih taux mbuo nyei maengc. Naaiv buonv Ging-Sou nuqv jienv nzutv zunv longc jienv jiex nyei zaang se 15 zaang, dongh lengc jeiv gorngv taux Giduc daic mingh aengx nangh daaih. Weic naaiv se zien kuv fienx, naaiv se mbuo nyei sienx fim. Se gorngv ih hnoi mbuo benx dongh Giduc mienh, dongh sienx Yesu, duqv mbuox benx jiu-baang mienh, duqv mbuox gorngv benx Giduc mienh nor, mbuo se hnamv yaac zaah mangc gaax, ih hnoi mbuo nyei sienx fim, mbuo maaih kuv fienx zoux gorn-ndoqv nyei fai? Se gorngv maiv maaih, mbuo oix zuqc maiv dungx la'kuqv dongh Yesu mbuox Ni^ko^nde^matv, mbuox ninh oix zuqc zoix yungz daaih. Ni^ko^nde^matv maiv gunv ninh benx Faa^li^si njaaux leiz, hiuv duqv Ging-Sou longx mv baac maiv duqv zoix yungz. Mienh muoz-doic, benx mingh duqv nyei fai? Maaih ziex dorh mbuo Iu-Mienh dongh maaih mbuox benx Giduc mienh, sienx Yesu daaih lauh, duqv mbuox gorngv sienx Yesu mv baac maiv duqv zoix yungz daaih, hnangv Ni^ko^nde^matv. Ninh njaaux leiz daaih camv hnyangx, mv baac maiv hiuv duqv zoix yungz nyei jauv. Nqa'haav ninh buangh Ziouv Yesu, Yesu njaaux ninh, porv mengh bun ninh bieqc hnyouv. taux zoix yungz daaih, cuotv seix da'nyeic nzunc. Weic naaiv cingx daaih tengx ninh mengh baeqc, bun ninh za'gengh maaih maengc ziangh jienv. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih se hnamv mangc gaax, meih za'gengh duqv zoix yungz daaih nyei fai? Meih za'gengh duqv sienx Yesu, meih za'gengh maaih zien sienx fim fai? Dongh bun kuv fienx zoux gorn-ndoqv, dongh bun kuv fienx zoux ziangh maengc, maaih kuv fienx zoux meih nyei ziangh maengc, yaac maaih kuv fienx longc jienv jiex yiem meih nyei maengc. Mienh muoz-doic, naaiv se Giduc mienh nyei sienx fim. Meih seix zaah yaac hnamv mangc gaax meih ganh nyei nza'hmien buonc. Ih hnoi meih za'gengh maaih Giduc mienh nyei sienx fim fai? Ih hnoi meih nanv wuonv kuv fienx nyei fai? Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh mbuo mienh muoz-doic, dongh sienx liuz Yesu nyei mienh, za'gengh maaih zien sienx fim, za'gengh duqv sienx longx. Hnangv Ging-Sou gorngv, bun mbuo sienx duqv njoux, maiv zeiz sienx maiv lamh longc. Ko^lin^to Zingh jiu-baang Baulo kuinx ninh mbuo gorngv, se gorngv meih mbuo nanv wuonv yie zunh nyei kuv fienx, naaiv kuv fienx ziouc bun meih mbuo duqv njoux, maiv zeiz aeqv, meih mbuo sienx maiv lamh longc. Maiv zeiz aeqv, meih mbuo sienx maiv lamh longc, mienh muoz-doic. Ih hnoi meih nanv wuonv kuv fienx nyei fai? Kuv fienx oix bun meih duqv njoux, liuz kuv fienx bun meih maaih maengc ziangh jienv. Mv zeiz hnangv naaic, mbuo sienx nyei jauv maiv lamh longc. Mienh muoz-doic, maiv gunv mbuo zuqc mingh zoux leiz-baaix, maiv gunv mbuo zoux ziex nyungc ei jienv ndau wuov Giduc mienh zoux nyei jauv, mv baac se gorngv mbuo maiv duqv zoix yungz daaih, maiv duqv mengh baeqc zien kuv fienx dongh Yesu daic weic mbuo nyei zuiz, Yesu nangh daaih, biopv jienv nangh daaih, bun mbuo aengx duqv nangh daaih. Hnangv naaic nor, mbuo sienx se hnangv nor, maiv lamh longc hnangv Ging-Sou gorngv nor. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic, bun mbuo maaih qangx hnamv taux mbuo nyei sienx fim. Se gorngv ih hnoi mbuo sienx liuz, mbuo hiuv duqv dingc mbuo maaih gorn-ndoqv wuonv, duqv yietc liuz ziangh jienv, duqv yietc liuz nyei ziangh maengc mingh nor, ih hnoi tov Ziouv Tin-Hungh tengx meih, bun mbuo nyei maengc aengx hlo faaux yietc kangx, se bun kuv fienx longc jienv jiex yiem meih nyei maengc. Maiv gunv meih mingh taux haaix, oix zuqc lorz qangx zunh Ziouv nyei kuv fienx. Maiv gunv meih mingh taux haaix, gorngv waac caux haaix dauh, caux meih nyei doic, bun mbuo maaih qangx gorngv kuv fienx, bun mienh haih mengh baeqc, haih ceix ganh dauh mienh nyei maengc. Hnangv Baulo funx dingc ninh nyei hnyouv, funx dingc ninh nyei maengc. Maiv gunv ninh mingh taux haaix, ninh mbuox Ko^lin^to Zingh jiu-baang mienh gorngv, ninh hiuv duqv ziex nyungc, ninh hoqc hiuv kauv hoqc sou hlang haic nyei orqc. Ninh benx yietc dauh dongh maaih wuonh zaang longx, maaih cong-mengh longx haic. Mv baac ninh gorngv, ninh ginv gorngv nyei se kuv fienx hnangv, weic oix bun mienh njoux mienh nyei maengc. Ganh nyungc ninh haih gorngv nyei fai, haih zunh nyei fai, haih njaaux nyei fai? Haih nyei, mv baac ninh funx gorngv longc jienv jiex se kuv fienx. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo buatc longc jienv jiex yiem mbuo baamh mienh nyei maengc, hnangv Baulo buatc, hnangv Ging-Sou Tin-Hungh njaaux mbuo, bun mbuo lorz qangx lorz ziangh hoc njiec buonv yiem kuv fienx nyei jauv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv Tin-Hungh ganh nyei waac, ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz dongh muangx ih hnoi naaiv deix zien leiz. Dinh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv yiem naaiv aengx jiez gorn hoqc hiuv. Mv baac ih hnoi oix nzutv zunv taux ih hnoi zunh nyei doz, se gorngv taux Giduc mienh nyei sienx fim. Zien sienx fim se maaih da'yietv kuv fienx zoux gorn-ndoqv, da'nyeic maaih kuv fienx zoux ziangh maengc, da'faam maaih kuv fienx zoux mbuo longc jienv jiex nyei dorngx, longc jienv jiex dongh mbuo oix gorngv oix zunh nyei. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mingh nor, dinh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.